mièl. Vam faire la recèpta de la trufada. Donc, cau prendre de las trufas, cau les pepuar, hein, e ben après cau les copar en pichons morcèls. Donc, après, n'i a que vòu copar lo lard, e n'i a mai que vòu copar lo toma. Alors, per far la trufada, per quatre personas, cau à peu près 1 quilò de trufa, 400 gramas de toma, e puis 100 gramas de lard. Ben, bon, vam faire dins aquela cocòta. Bon, bon, un califiòt. Vai fotre un peu d'òli. Voilà. E bon, vai faire après le colhoguet que devèm faire, eh. E ben, aquí cau daissar rostir, cau daissar bien rostir, fondre, fondre lo lard. Quand aquò serà fondut, li metrem las trufas dedins. E ben, copar en tranchas pichonas aquí, tau. Tau, eh. D'aqueste moment, quò's aquò? Cau daissar rostir las trufas, que prenguèsson una color de rostir, e après li metre lo cobèrcle per lo faire confinar. Confinar, d'acòrd. E per ren que siá cuèch. E après, e o assasones pas? O ben, assasones après. Après, quand metes la toma o après? Voilà. D'acòrd, ok. Mais là, lo metam a la fin. Quò que dona lo gost a la trufada, a plaça de l'aligot, l'aligot que fade. Preparam l'alh. E as enlevat lo gèrme de l'alh? Ai. Ça s'appelle lo bolhon, ce que, lo bolhon, aquò que permet de bolhar. Aquí, un repro, eh. Vam metre lo cobèrcle per faire confinar las trufas, per que continuèsson a cuèire doçament, sans cramar de tròp. Voilà. Se met lo catador. Metam lo catador. Voilà. Vam i metre un pauc de pebre e un pauc de sau. Bon, aquí qu'es prèste, bon, vam copar lo fiòc, e puis vam esperar, e tornarem faire caufar tot tard quand on aurà manjat. Anem far una vinaigreta, tota simpla, per metre dins l'ensalada que acompanharà la trufada. Voilà. Donc, anem metre una culhièira de mostarda e ajutarem una culhièira de vinagre. Una culhièira de vinagre. Anem metre tres culhièiras d'òli. Una, doas, tres culhièiras d'òli. Non, mais cau pas una toma tròp fresca ni tròp vièlha. S'es tròp vièlha, pon pas, s'es tròp jove de còps que fond tròp, e que fa pas que de l'òli dins la padèla, e que s'estira pas, que... S'estira pas, lia pas la... O lo mème gost, mais qu'es pas presentable, que s'estira pas. Vau esperar. Bon, ara anam faire la trufada carrament, puisque qu'ei prèste per manjar. Me cau alucar lo fuòc, voilà. E aquí tornar, confòrme pas tròp, pas tròp, eh. Quand que serà un pauc caud, metrem lo tomo. I vau? Oui. E tot ara, vam tornar, vam virar atau, je pense que s'espère. E nanta? O comença dejà a s'estirar, dis donc. Allez. Mangi l'ensagada avant la trufada o après o avec? Coma volètz. Tac. E là, tu lo... E ben, la trufada, cau prendre de las trufas, oui, de las trufas que se tenon à peu près, eh, cau à peu près 1 quilò de trufas per quatre personas, cau del tom, 400 o 500 gramos per quatre personas, e cau de lard per faire cueire las trufas, cau de la sau, del pebre, e puis c'est tout. Un pauc d'òli per faire cueire lo lard al depart. Bon. E donc, vam començar, fasèm d'abòrd, fasèm caufar l'òli, après metem lo lard copat en pichons morcèls, lo fasèm pro rostir, e quand es pro rostit e comença a prendre un pauc de color, cau metre las trufas, metem las trufas copadas en pichons morcèls tanben, eh? E metem las trufas e les fasèm cueire, les fasèm cueire atau, eh? E quand son pro rostidas, metem lo cobèrcle, cobertor, se volètz, e les daissam confinar pendent un certain temps, e quand son cuèchas, que se, les salam, les pebram, e après i metem lo tom copat en pichons morcèls. Après metrem per dessús lo tom e l'alh, e vam remenar e faire fondre lo tom, tot en remenar tot del mème costat, per pas copar lo fieu. Perque lo comença, quò filarà après, voilà. E aquí qu'ei prèste a manjar, e podèm se pebre e salar un pauc mai, selon nòstre gost. L'autre jorn per la vesprada, gardave la tropelada, quand venguèt un pastorèl, per me fèr plòure bonèl, me diguèt d'un èr mionaire: vorriá te faire un poton. Te demande pro perdon, mès ta plòu lo daissarai faire. L'autre, quand o diguère ma maire, s'inquietèt coma un cordaire, me barrèt al cambrilhon, e dins mon escondilhon, tot en potinhar pecaire, velhave lo fenestron. S'èra tornat lo pastron, l'auriá ben daissat faire. L'autre matin de colèra, mon paire anèt a l'espèra, estimplèt lo pastorèl, que manquèt a virar l'uèlh. E dempuèi aquel afaire, n'ai pas plus vist mon pastron. S'èra tornat lo pastron, l'auriá ben daissat faire.